Lasi nelitum Duar Bagori APHLC mate all Karbi Anglong APHLC pen ta nelitum KASCOM atum aphan isi karju kangtung mate kachiningri kangtung pen ke lahenlo. Nelitum pulo, are autonomous state abang ke kelonglere ke leader atum sacrifice kave ajoine pulo. Ante non kedobom a-leader atum sitame ante sacrifice pu nanglitum konatsi thekdamlo? Nanglitum la KASCOM atum abang sitame chinilo pusi neli nanglitum aphan matha. Athema Karbi Anglong along Rajnath Singh ta vanglo, L K Advani ta vanglo, Amit Shah ta vanglo, Prime Minister an ta vangsetlo. Ante nanglitum hu ladak ahutsi nanglitum memorandum ponsi nanglitum hadak read out dai ponlo. Sitame nanglitum haladak abang ke read out dunde, memorandum ta pondunde, nanglitum kosonsi a-hemprek kehang ma pu abang ke nelitum ta nanghu dundelo. Nanglitum ahokpet tong Karbi akhei aphan karjap pima kalima. Pen abang ke state kehang abang ke isi a-formula do. Lake formula mate lake isi a-system do, lake social organization atum ke kita ta hemprek kehang pachun un-e. Lake through politically pen kedamji. Athema rong aso le kehangji kali hemprek ke. Ilitum representative chitoi dolo, MP dolo, MLA dolo, lapen non la CEM, EM council along kangni pleng ke. Komat atum aphansi alangtum keklem pipo. Rat aphan klem pipo pute alangtum campaign ahut ta chechaklo. Development pen danglok hemprek 244 amen ke-enbomlo. Sitame laso 244 abang ke apor ahutsi election ahutsi ningje chotchot. Haidetlo pute tengnedet, development ta tengnedet, hemprek ta tengnedet. Lasi nelitum kejong namji abang ke lalo, ahokpet hemprek kehangji hanghe sitame, ilitum kechitoidun MP, MLA atum, bala council along kedo prong atum abangsi government atum aphan pressure pinangji. Parliament along ningjedun nangji, session along ningjedun nangji. Lasi ha, lason ta thaksi. Akehai Ajit Timung ningje jonglo je memorandum nang chitok nangnelo, mo mo sitame la hemprek aphan, autonomous state pen aber kechitok nangnelo. Kechitokji atum non, kechitokji atum ase avelo. Song thom atum chitoklo. UPDS ta chitoklo, ASDC atum chitoklo, ako non Hilik Orasong atum, song throk la chitoklo. Lasi non kechitokji, Ringrangcho abang dolang, Bachington Pring abang ta dolang pute lake belek alam do. Sitame avedetlo. Ante alanglitum jongsi laso chitokdun nangne, ko kipudunji kepadhadunji pute. Je Karbi Anglong atum abang ke, laso tiger project abang ke pavedet nangji pu. Sitame non ta pending si dokoklo. Lasi hala tuli, Joyram Engleng sitame Congress along kedo un sitame alangli keklem chokche lasi Congress atum sitame nanghaidet sitame Congress henlo BJP lo, BJP henlo Congress lo, ako BJP henlo ASDC lo. Latum abang ke, lake thom a-party abang ke isi avelo. Lapen social organization atum nanglitum langlo. Pini Samson Teron a-KSA pen bat del atum. Sri Mongol along alam ta ilitum theklonglo. Ha kepajut atum ke media aphan malong news atum aphan varhu, aphi abang ke Tuliram Ronghang pen, latum pen, la protester atum abangsi, aphi abang ke lam kepho thurong. Ha kepajut abang ke la protester atum asi, aling hian atum abang ke ha KSA osomar atum ta kechokche do pu ha chibok seroi ro. Non abang ke laso a-trading license kangkhamji aphan ta un-e, non abang ke, abang ke che ke biaso atum abangsi Karbi Anglong a-headquarter Diphu along mata nangparichodet. Laso trading license kangkhan nangji ta Tuliram Ronghang akolom angchun alongsi dolo apawa. Sitame laso ketokji aphan ta Tuliram Ronghang ke a-ok klem la. Tok hai. Laso trading license ke cancel ji aphan anta. Lasi ilitum chinidun nangpo. Tuliram Ronghang, Horen Sing Bey ason ason ke Karbi akhei aphan kerai thekji abang kalilo, mo mo ta rai thekthelo, lapen latum aphan jongsi kepahai bomlang, arleng kethe kehok bomlang pute, mo arnisi ke ilitum ke akhei masi virdetpo, Karbi Anglong alongri mata virdetpo. Lasi non ilitum kechoningriji abang ke lalo social organization atum do-an sitame la BJP along aphi kedun toi atum an abang ke nanglitum khei aphan mathara, nanglitum aphi nangcherui ra, ahokpet khei aphan kechetong, longri longpat aphan kechetong along nanglitum nangchepokdun nangpo pusi nelitum APHLC pen nangchoningrilo. Lasi non abang ke nanglitum pulo je Karbi angphun kerai abang, kanghon thekpik abang, Tuliram Ronghang kepu. Ante kopi pusi hala Mohon aphan ta kether lonte, Mohon Rongpi aphan ta. Labang ke alanglitum ako pulo je Karbi Anglong East along a president lapen West along a president atum pulo je kechokche atum aphan ke netum ke ritarli vekji, lahai ke bodnam nangkipi, netum keklem longle pu. Ante la-an along te kiri ketarli vekji pute ante hala nelitum ajai sar aphan kepaplung non re. Kepathiji pu Bongo Sena atum aphan pini arni kopi apotsi pirate state lonte. Kopi apotsi inquiry pi president re. CBI pi pu. Non jasemet ladak Duarbagori constituency along nelitum press meet kephan ako lahenlo. Jasemet mohet nelitum social media along ta theklonglo. Haladak alam abang Hemprek kehang nam alam, TASCOM atum alam pensi asapso alam chepangjar dolo, setame nelitum ahin pen kipudun kangtung, lo charli asong atum aphan kipudun kangtung ke lahenlo. Alangtum aphan thang ning kesudun ta ave, setame non ilitum Karbi arat atum kachini nangji abang ke aphong aphong lo, election aphrang lote Hemprek kehang dam, Jantar Mantar along kedam, lasonsi train gari reserve pon pen, lapusonsi aphong aphong kedam. Lasi arpu komatlo non itum chini nangji. Ahokpet Hemprek kehang vek nangji atum arpu kedo atum komatlo. Labangsi itum Karbi Anglong arat atum chini nangji. Arpu kedodun, arpu kedovek atum pulo tangte MP atum henlo. MP atum kopi pulo Hemprek kehang dun kere thada. Non apor, election apor ahut Hemprek apharman pen puthot rat aphan palulipo. Lasi lason abang kevangjilang arni abang ke paluledet te pu abangsi nelitum kepudun kangtung. Athe lason kepaluver pusi itum Karbi atum, Karbi arat ke kachini abang ke inghai bomlo. Lasi sai klemji pute ahokpet pining tir-et pensi ajat asai ta klem pon nangji. Lasi haladak nelitum asong japo aphan kipu do, haladak diya chohang nangji pu alam abang ke. Lake diya kachohang nang, komatsi diya kachohang nangji ma hala abang karju atum abang ta asapso chini nangji ma pusi neli kipudam. Je APHLC atum keklemsi ahok ma, alangtum keklemsi ahok ma. Labangsi lang nangji. Lapen number hini kipu kangtung abang lahenlo. Ahok ahak non ruling government pulo tangte lake BJP lo. Ahokpet Hemprek kehang vek nangji abang ke BJP atum. Tangte BJP asong jat atum aphan, a MP, a MLA, a EM, CEM atum aphan puhai ma. Nangtum Hemprek apharman pen ajoine jongsi ahokpet Hemprek kehang pulo tangte nangpipe pute arpu pen che-o nangji pu puhai ma latum. Karbi Lo Charli Asong atum puhaiji ma. Hala abang lo non alam abang ke jongsi puhaihe pulo tangte lake isi, mane election aphrang aphrang hedi ho, rat aphan isi kepamanghu, lasonsi dam rong pu lake. Lasi lason asai abang keklem kejani, ahok aphansi itum klem nangji, ahok klemlo pulo tangte lake chunji. Lahenlo nelitum.